Well. Ayo orang ka Samarang. Well. Ayo, Well. main sama kaliwat kalau mau main pemajikan. Lapang sepak bola nih ya. Tanding. Lapang tanding apa? Mana mah deket ieu, minan Subang Jena. Katongo eta mah geger pasang gajah putih. Ieu mah udah kegiatan panggulinan urang. Kaliwat. Sobat urang teh okong guru teh. Memang kasih nyai. Pandul hungkul. Kalau nyamuk yang sakit si nyai mah paling jawara di Samarang teh dulu si nyai hungkul hade Haji Amilin. Dulu si nyai jawara hungkul Tuang lur. sok well. Well.